Ureuëng nyang anggab éléh seumayang. Nyoe tanda-tanda ureuëng nyang maté singoh hana seulamat, ka itamong watée seumayang siat treuk, tanda duek éléh. Siat treuk, siat treuk, siat treuk, siat treuk, sampai hana meurumpok seumayang. Goda ureuëng laén lah. Peue awai that seumayang, saleh that ka gata. Ha? Siat treuk, siat treuk, nyan bahaya. Makanya hanjeuet asai diazan beumucruh bak teumpat sembahyang. Nyang peurtama, putra, ureuëng nyang peuringan-ringan sembahyang singoh nyan hana peunolong di uroe akhirat singoh. Apabila ikab lé uleue, dilét lé uleue, ditot lé apui, meunyoe na sembahyang nyang kuat, ijaga lé jih. Ho lé keunoe, ho lé keunoe. Teutroh uleue ho keunoe. Na lôn impan tukang jaga. Meunyoe sembahyang kuat. Tapi meunyoe sembahyang laén, ya bang meunoe, bantu lôn, peue lôn bantu. Inoe uroe lôn hai lôn jak igoe ka patah-patah, tungkat ka patah sih. Tungkat patah-patah. Sembahyang sigoe na, sigoe hana. Ha, sih. وقال صلى الله عليه وسلم: إذا دخل أهل الجنة جنة وأهل النار نارا، أمر الله تعالى بأن يخرج من النار من كان في قلبه مثقال ذرة من الإيمان. Dan sabda Nabi sallallahu alaihi wasallam, apabila masuklah nanti di hari akhirat, ahli syurga akan syurga dan ahli neraka akan neraka, menyuruh Allah Ta'ala dengan dikeluarkan daripada neraka akan orang-orang yang ada pada hatinya seberat biji zarrah daripada imannya. Jadi, watée uroe akhirat singoh, soe-soe nyang ka berdosa, soe-soe nyang ka bersalah, mandum nyang dosa-dosa tamong lam neuraka mandum tiga sapoe. Nyang gét-gét mandum tamong dalam syurga. Lheueh geutot ureuëng-ureuëng nyang berdosa, meunyoe ureuëng kafé sabe-sabe lam neuraka. Meunyoe ureuëng-ureuëng nyang beriman nyang berdosa geutot meuthon-thon dalam apui neuraka, kemudian baru ureuëng nyang na iman dalam dada baru geupeuteubiet dari api neuraka Jahannam. Jadi, walaupun beu dosa, yang namanya dosa, uroe akhirat geutot. Karena dosa nyan keuh nyang jeuet keu bara api. Nyang keu dosa nyang jeuet keu bara api. Uleue nyang na lam kubu nyan kon uleue troh keudroe. Uleue nyan nyang keu dosa tanyoe. Seumaken le saboh dosa tapeubuet, nyang keu saboh uleue nyang ka takeubah lam kubu. 10 boh dosa tapeubuet, nyang keu 10 boh dosa uleue nyang ka takeubah lam kubu. Seumaken rayeuk dosa nyang tanyoe lakukan, maka seumaken rayeuk uleue nyang tapersiapkan dalam kubur. Meunan cit apui singoh uroe akhirat. Seumaken rayeuk dosa nyang tapeubuet di dunia, seumaken rayeuk teungoh tapersiapkan bara api untuk membakar geutanyoe. Jadi, peue nyang geutanyoe lakukan uroe nyoe nyan keu persiapan ukeue mandum. Meunan cit keubaikan nyang tanyoe peubuet. Saboh keubaikan nyang tapeubuet inoe watée mantong udeb, nyan keu saboh keubaikan nyang akan geubi watée saát meuninggal tanyoe. Saboh keubaikan nyan nyang dalam kubur. Nikmat ureuëng nyang lam kubu geukalon lam syurga. Nikmat ureuëng dalam syurga nyan, nikmat nyan mandum keubaikan-keubaikan nyang pernah tanyoe lakukan di dunia. Nyang keu maka jih, inoe keu beujuang tanyoe. Ya, tiga teuma takheun keu ureuëng laén, hana le that. Nyang keu saboh uleue ubit nyang deungon tapeugah. Le-le takheun, seumaken le uleue. Maka hana peue jak kueh kubu, hana deuh uleue nyan. Uleue itu adalah keujahatan tanyoe. Jadi, dalam udeb siuroe-uroe kalon diri geutanyoe sendiri. Peue keuh le keubaikan, peue keuh le keuburukan, maka keuburukan nyan jeuet uleue. Maka jameun na sidroe nan ulama, sidroe aulia, nan geuh Malik bin Dinar. Awai cukup brok akai geuh. Cukup jahat Malik bin Dinar nyan, dudoe taubat keupada Allah. Jadi, awai karena gohlom mengerti ilmu, gohlom na sapeue jahat awaknyan. Peubuet keujahatan, tetapi peubuet keujahatan. Cukup jai keujahatan nyang geupeubuet lé Malik bin Dinar. Cuman gobnyan na saboh keubaikan. Geuseumbahyang tinggai-tinggai na, kadang-kadang simeunan that. Keubaikan nyang geupeubuet lé gobnyan saboh hanya geubi bu keu aneuk yatim. Ha? Geubi makanan keu aneuk yatim. Jadi bak simalam geumeulumpoe lah Malik bin Dinar seolah-olah ka teudong uroe kiamat. Ka teudong uroe kiamat, ka na neuraka Jahannam dum. Jadi gobnyan watée nyan adalah teungoh ilét lé uleue leupah raya. Ilét lé uleue leupah raya uleue. Hantom geukalon seumeu udeb geubeurokon uleue ubé nan raya. Raya that-that uleue geuplueng teuk ipicrok lam lumpoe nyan, ipicrok lé uleue. Teungoh-teungoh geuplueng nyan na sidroe ureuëng, ureuëng tuha. Na sidroe ureuëng tuha inan teungoh geudong inan geukalon Malik bin Dinar teungoh plueng ilét lé uleue. Geukheun lé Malik bin Dinar, "Wahai ureuëng tuha, neubantu lôn. Kamoe ka lôn plueng-plueng dari uleue nyoe. Hana cara. Neubantu lôn, neupeuseulamat lôn droeneuh." "Kiban lôn neupeuseulamat gata? Lôn ka tuha, meuroe lôn han ék lôn mumet. Kaci jak keudeh u ateueh bukét nyan, mungken gata bisa seulamat di ateueh bukét nyan." Maka teungoh-teungoh geuplueng nyan geukalon na bukét, geuék ateueh bukét, uleue troh aju-aju, le aju-aju ilikot uleue nyan. Maka di saat geuék ucong bukét nyan, na sidroe aneuk miet di ateueh bukét, disunyueng jaroe, dipeuseulamat gobnyan daripada uleue nyan. Teukeujot treuk, dudoe geupeugah, "Nyan kheueh lagée nyan peurbuatan jahat gata beurokon. Nyan uleue nyan nyang keu nyan keuburukan-keuburukan gata. Ubé nan raya-raya uleue, dub nan le uleue nyang keu dub nan keujahatan gata. Jéh ureuëng tuha nyang na i sampéng bunoe nyang talakée bantu, nyan keu nyan keubaikan. Jadi keubaikan gata han ék tulông keujahatan, kareuna le that keujahatan ngon keubaikan. Jadi keubaikan nyang keu ureuëng tuha bunoe han ék meumumet pih roh geuh. Bela geutulông han ék meumumet. Teunyata aneuk yatim nyang gata bi bu beurokon, aneuk miet nyang gata didik beurokon, nyang keu nyan nyang tukang peuseulamat gata." Nyang keu akhé jih Malik bin Dinar tobat keupada Allah. Geuklik uroe-uroe malam, geulakée keuampunan daripada Allah, sehingga gobnyan jeuet keu sidroe aulia. Nyan seujarah Malik bin Dinar. Maka jih, jadi walaupun tanyoe beurokon kadang-kadang watée gohlom tajak beuet, hana tatu'oh ibadat, hana tatu'oh beuzikir, hana tatu'oh cara lé geutanyoe peubuet keubaikan, nyoe watée ka na iéleumé, ka tameungeurti, amalkan ata nyan. Bék tasia-siakan. Kareuna pakon, meunyoe hana tapeugét peurubahan-peurubahan, lagée na beurokon-beurokon jiudeb geutanyoe lagée nyan, nyoe bahaya meunyoe sampoe akhé singoh lagée nyoe. Pakon? Kareuna sigoe tapeubuet keuburukan ka tapeugét saboh uleue dalam kubur. Maka jih bék hireuen ureuëng, begitu troh lam kubu nyan, ka ipajoh lé uleue mandum. Ha, ka iteubiet dara-dara, ka geukrib ubé-bé raya, teuma tanyoe hana deuh tadeungoe. Nyang nyan. Jadi, hanjeuet jahat-jahat dalam udeb tanyoe, tidak boleh berbuat kejahatan. Barangkapeue buet mantong ka leubeh peurunoe untuk berbuat baik. Ngon geutanyoe kiban cara berbuat baik. Suara geutanyoe juga bék menyakiti até ureuëng laén. Watée tameusu geutanyoe beuseunang ureuëng laén, beuseunang gurée geutanyoe, beuseunang ngon geutanyoe. Jadi hanjeuet na sikap-sikap nyang jahat, apalagi tanyoe aneuk pesantren. Jadi hanjeuet. Inoe keuh belajar tanyoe, belajar, terus belajar untuk berbuat baik, berkhidmat. Meunyoe peureulée untuk berkah iéleumé di masa yang akan datang, harus banyak berkhidmat. Khidmat keu ngon, khidmat keu gurée, khidmat keu pesantren, khidmat keu ureuëng syik. Ya, berkorban nyoe. Jadi bék peuhék ureuëng laén, peuhék ngon, peuhék ureuëng syik, peuhék gurée, peuhék dayah, Nyoe calon-calon hana berhasil. Jadi, sayyidul qaumi khuddamuhum. Toh calon-calon ureuëng nyang jeuet keu peumimpin, nyang jeuet keu peumimpin kaum, saboh kaum adalah ureuëng nyang siap menjadi khadam. Jadi berkhidmat. Pat nyang na pat tabantu ngon bantu. Asai na dibutuhkan bantuan, bantu. Karena saboh tatunaikan hajat sidroe-droe ureuëng, Allah akan neubalah 10 boh hajat. Tapi meunyoe tapeubuet keuburukan keu sidroe-droe ureuëng, maka keuburukan nyan saboh saat akan diwoe keu geutanyoe. Hana iwoe inoe donya, iwoe lam kubu singoh. Hana iwoe donya, iwoe uroe akhirat. Nyang nyan, nyoe harus belajar. Inoe kan harus belajar untuk menjadi ureuëng-ureuëng nyang berkhidmat. Nyang keu meunan. Nah. Jadi belajar. Belajar untuk menjadi ureuëng-ureuëng nyang berkhidmat. Jadi bèk sia-siakan. Bèk sia-siakan watèe uroe nyoe, nyoe pesantren, ka troh tanyoe u dayah, ka tatinggai gampông, tatinggai akhlak-akhlak nyang barokah, maka tujuan jih untuk supaya tanyoe mangat na perubahan. Jadi berkhidmat, belajar inoe. Watèe ka geuyue peugöt piket, peugöt ju beu ikhlas. Ha, magun beubeutôi-beutôi ju, bèk nyoe jameun kheun pajoh akai. Nyoe pajoh akai han tumbon, nyoe pajoh makanan tumbon. Arti jih putra ngon hèk keureuja, tanyoe santai-santai mantong. Jadi bak keubaikan nyan berlomba-lomba. Fastabiqul khairat. Bèk meunan dawa. Jadi bèk jih. Nah, jadi peue nyang tanyoe lakukan inoe nyan mandum jeuet keu keubaikan. Dan diriwayatkan bahwasanya seorang hamba Allah tatkala hendak mati datang kepadanya dua orang syaitan. Satu duduk sebelah kanannya atas sifat bapaknya, berkata ia, "Hai anakku, bahwasanya aku kasih sayang akan dikau, maka mati olehmu atas agama Nasrani, yaitu sebaik-baik agama." Dan syaitan yang satu lagi duduk di sebelah pihak kiri atas rupa ibunya, berkata ia, "Hai anakku, adalah perutku tempat mengandung bagi engkau, dan susuku minuman engkau, dan pahaku tempat jijik kaki engkau, tempat pijak kaki engkau. Tetapi matilah olehmu atas agama Yahudi, yaitu sebaik-baik agama." Dan banyaklah fitnah syaitan pada ketika itu hendak menyebutkan hamba Allah supaya mati atas meninggalkan imannya. Wal iyadzu billah, seperti barang yang jatuh bagi Barsisa dan Bal'am bin Ba'ura. Jadi, watèe saat keuneuk meuninggai, mandum hana takalon, maka jih ureuëng tahe geuh watèe saat keuneuk meuninggai. Watèe saat keuneuk meuninggai, nyan na dua droe syaitan nyang dipeurupa droe. Sidroe keu ayah geudong blah uneuen, sidroe rupa mak teuh geudong blah wie. Tanyoe ka hana sadar lé nyan. Tarasakan ka uma ka troh ayah teuh, ka troh mak teuh. Ya, jadi seolah-olah kheun lé mak teuh, lé ayah teuh blah wie. Ya, hai aneuk lôn, seulama nyoe kon lôn bi makanan keu gata, lôn peurayeuk gata, lôn kirém péng keu gata, nyoe, maka ka tadeungoe lôn uroe nyoe. Ha? Ya, tapeusyirek gata keupada Allah, beumaté gata di ateueh agama Yahudi. Geukheun lom lé mak blah wie, lôn nyang hék that kandong gata, lôn nyang bi susu keupada gata, maka uroe nyoe gata beumaté di ateueh agama Nasrani. Jadi, bak watèe nyan le that, bahkan na nyang imé ie, ya kan? Grah that-that tanyoe teungoh brat grah teuh. Nyan hana tarumpok ucap kalimat syahadat, pakon teungoh grah that tanyoe. Teutapi meunyoe sering-sering tabaca la ilaha illallah, maka meurumpok ata nyan. Meurumpok. Makanya hanjeuet tingot. Watèe meuzikir hanjeuet tingot. Meunyoe tingot watèe meuzikir, nyan han talawan syaitan teungoh watèe keuneuk maté tanyoe. Hanjeuet tingot, jameun na sidroe ureueng inong, buet gobnyan meukat gulé, meukat gulé. Hana mai that, meukat gulé. Meukat gulé kan geubileueng jih siôn, dua ôn, lhèe ôn, brat lé geuikat. Ya kan? Ya. Nah, tugaih gobnyan meukat-meukat gulé. Adoe geuhitong-hitong ôn gulée sabe. Péng ôn gulée geuhitong, watée maté gobnyan hana meurumpok ucab kalimat syahadat. Geujak teungku geutalkin, "La ilaha illallah." Nyang geudeungoe gobnyan, sa, dua, lhée, peuet. La ilaha illallah. Sa, dua, lhée, peuet. Teungoh geupéng. Sang-sang teungoh geubileueng-bileueng péng, ipeuleumah lé syaitan. Sang-sang geutanyong lé teungku, padum péng? Sa, dua, lhée, peuet. Geuceuritakan inan sampai maté gobnyan hana dalam keadaan beriman. Pakon brat persoalan watée maté. Nyang keu inoe kon beuleu-leu baca zikir, beuleu-leu meuseulaweuet kepada Nabi. Sallu ala Nabi. Jadi, nyan, beuleu-leu beuseulaweuet, pajan mantong. Nah, amalkan nyang Nabi peugah. Nah, watée tamong u kamar beuseulaweuet. Watée teubiet di kamar beuseulaweuet. Watée ék u cong balée beuseulaweuet. Nah, na amalkan. Nah, ha, nyang hana tegur ngon. Watée saat tamong u bilék, "Assalamualaikum, Allahumma salli ala Muhammad." Ha? "Assalamualaikum, Allahumma salli Muhammad." Watée meurumpok ngon, ha, watée meurumpok ngon teungoh duek inan na bak pajoh bu. Tanyoe barô tatamong. "Assalamualaikum, Allahumma salli ala Muhammad." Nyan beuna biya deungoe lagée nyan tu watée meurumpok. Ha, jadi pat mantong meurumpok ngon, ha, pat mantong meurumpok ngon, ka kan? Putra takheun, "Allahumma salli ala Muhammad. Assalamualaikum, Allahumma salli ala Muhammad." Jadi lagée nyan, lagée nyan cara udeb tanyoe. Pakon? Karena sigoe tameuseulaweuet keu Nabi, troh malaikat geujak peutroh seulaweuet keu tanyoe. "Ya Rasulullah, ipat sidroe umat gata. Ipat sidroe umat gata ipat di dayah Cot Tufah, nan gobnyan Pulan bin Pulan, neubeuseulaweuet keupada engkau." Jih nama tanyoe sabe-sabe geukirém surat, geukirém seulaweuet lé malaikat keupada Nabi Muhammad. Hana seunang nah? Hana, beuleu-leu. Beuleu-leu, sabe-sabe geujak malaikat, "Umat droeneuh i Cot Tufah teungoh ibeuseulaweuet, nan geuh Pulan bin Pulan." Geumeudoa lé Nabi, "Ya Allah, neubi keubaikan, neubi beumalem, neubi beuistiqamah, neubi beujiôh daripada keujahatan, neubi rezeki nyang luwas." Jadi mandum akan geubi keubaikan lé Allah melalui, yaitu Rasulullah. Nyang keu jimé dua-dua, nyan sikrek. Ya, jadi sigohlom geuék gurée u cong balée, ya, meunyoe nyang mulang kitab, mulang ju kitab, meunyoe nyang hana, teutap beuseulaweuet. Seulaweuet lé siat, meupadum goe sapo. Siuroe simalam, paleng kureueng beuna 100 goe, 100 goe. Ha, tiep-tiep seumayang ka limong watée, ka lhée goe. 3 kali 5, 15, tinggai tamah lom kan. Ha, sira raja beuseulaweuet. Nyang keu nyan. Blah deh, blah deh. Beuka, simak. Hikayah bahwasanya Syekh Barsisa adalah baginya 60.000 anak muridnya, dan adalah mereka berjalan atas udara dengan berkatnya, maka mati ia atas kufur, na'udzubillah min dzalik, dan adalah ia berbuat ibadat akan Allah hingga heranlah segala malaikat, ta'ajublah malaikat daripada ibadahnya. Maka firman Allah bagi malaikat itu, "Karena apa kamu ta'ajub daripadanya? Bahwasanya Aku ketahui barang yang tiada kamu ketahui. Telah sebutlah pada ilmu Aku bahwasanya ia jadi kufur dan masuk neraka ia selama-lamanya." Maka mendengar akan demikian itu oleh iblis dan mengetahui bahwasanya binasa ia atas tangannya, maka datang iblis itu kepada tempat ibadatnya atas rupa abid, maka menyeru ia akan dia, maka berkata baginya oleh Syekh Barsisa, "Siapa engkau dan apa kehendak engkau?" Maka berkata iblis, "Aku abid, hendak menolong akan dikau atas ibadat akan Allah Ta'ala." Maka berbuat ibadat ia 3 hari, tiada tidur dan tiada makan dan tiada minum. Maka berkata Syekh Barsisa, "Aku tidur, aku makan, aku minum, dan engkau tiada makan, tiada minum, dan bahwasanya aku berbuat ibadat 220 tahun, tiada kuasa aku meninggalkan makan dan minum, maka apa hilah kau supaya jadi aku seperti engkau?" Maka kata iblis, "Buat maksiat olehmu akan Allah Ta'ala, kemudian engkau tobat, maka Allah Ta'ala amat mengampuni hingga mendapat engkau akan manis taat." Maka kata Barsisa, "Betapa aku maksiat akan Dia, kemudian daripada berbuat ibadat akan Dia baginya tahan, 5 tahun pun, bertahun-tahun." Maka kata iblis, "Engkau buat maksiat, kemudian engkau minta ampun." Maka kata Barsisa, "Apa maksiat engkau isyarah kepada aku?" Katanya, "Berzina atau membunuh orang." Kata Barsisa, "Tiada aku berbuat demikian itu." Kata iblis, "Engkau minum arak terlebih mudah." Maka melihat ia satu perempuan yang elok menjual arak, maka membeli ia akan dia daripada perempuan itu, maka meminum akan dia, maka mabuk ia, maka berzina ia dengan perempuan itu, kemudian dibunuhnya akan dia, maka datang lagi hendak membunuh akan dia, maka datang yang lainnya untuk membunuh dia, maka menyerupai iblis itu dengan rupa manusia, maka membawa akan dia kepada sultan, maka dipukul akan dia 80 kali karena minum arak, dan 100 pukulan karena zina, dan disula akan dia atas kayu karena membunuh orang. Maka datang iblis kepadanya dan berkata ia, "Betapa hal engkau?" Maka kata Barsisa, "Inilah hal orang yang mengikut akan taulan yang jahat." Maka kata iblis, "Adalah aku membelakan dikau di dalam 220 tahun hingga disula akan dikau. Maka jika engkau kehendak, aku lepaskan dikau." Maka kata ia, "Aku berkehendak dan aku beri akan dikau apa yang engkau kehendaki." Maka kata iblis, "Sujud olehmu akan daku." Maka kata ia, "Betapa aku sujud dan aku di atas kayu itu?" Maka kata iblis, "Sujud olehmu dengan isyarah." Maka sujud ia dengan isyarah dengan kepalanya, maka jadi kafir ia, wal iyadzu billah. Maka tatkala kufur ia, kata iblis, "Bahwasanya aku lepas daripada engkau, bahwasanya aku takut akan Allah Rabbal Alamin." Seperti firman Allah, "Idza qala lil insan ukfur, falamma kafara qala inni bari'um minka inni akhafullah rabbal alamin." Nah, cerita jameun sidroe ureuëng nyang cukup teuga beribadat kepada Allah. 200 thon ibadat sabé-sabé. Sehingga malaikat merasa heran, "Ukeue cukup teuga ibadat sidroe hamba Allah. Hana peue hireuen peugah lé Allah." Ya, maka akhir. Nyan sejarah awai. Jadi, na sidroe ureuëng cukup teuga geuibadat kepada Allah uroe-uroe malam. Tetapi karena geuturuti heuet Iblih. Ijak Iblih jak goda. Peugah lé Iblih. Phon hana ipeugah langsung, Iblih nyan carông jih. Karena tugaih Iblih cit igoda-goda tanyoe sabé. Jadi, meunyoe igoda bahwa jak kheun bèk na ibadat lé, han ipatéh lé Iblih. Han ipatéh. Teuma kiban cara igoda, imita cara laén. Peue cit, iduek i sampéng nyan diibadat Iblih uroe-uroe malam, hana ipajoh-pajoh makanan, hana ijé-jé, ibadat sabé. Seudangkan gobnyan na buka puasa lé. Na pajoh bu sahô, na buka puasa. Iblih hana pajoh-pajoh bu sahô, jipuasa sabe. Kalon lé Syekh Barsisa, "Uma kreueh nyoe lom ngon lôn goe." Nyan geutanyong, "Soe gata nyoe?" "Lôn ureueng ibadat. Reuncana lôn nak bela gata kiban cara beu-ék dan ibadat lagèe lôn. Meukiban cara beu-ék lôn ibadat lagèe droeneuh?" "Oh, mudah that cara jih. Cara jih jipeubuet brok ilèe, beubrok akai ilèe, kemudian baru bertobat, baru gèt akai." Nyan ban cara ipeungeut lé Iblis. Jadi, jipeubuet maksiat ilèe. Ka keuh tanyong putra teuma maksiat lôn peubuet. Tapeubuet nyang paleng rendah mantong maksiat, putra jieb arak. Jieb arak mantong mabuk mantong. Ya, lagèe inoe ipeungeut tu. Putra teuma tapeubuet ilèe, meurukok ilèe. Ha? Watèe ka hawa teuh keu rukok, ka hawa teuh keu ganja, ka hawa teuh keu sabu-sabu. Nyang lagèe nyan ipeungeut lé Iblih lé pakat meurukok lé lingon. Nyan meunyoe ngon pakat meurukok Iblih nyan. Pakon? Karena rukok nyan dasar teumbakau nyan dari ié Iblih. Pane rukok nyan? Dari ié Iblih. Ureueng piep rukok, ureueng piep ié Iblih. Karena awai, watèe saat Iblih nyoe geukutok lé Allah lam syeuruga, sigoe-sigoe ngon Nabi Adam, nyan, Iblih nyoe yo that. Karena ituri Allah, "Inni akhafu rabbal alamin." Lôn nyoe yo that keu Allah. Karena ituri soe Allah nyan, itu pun jih akan geulaknat singoh uroe akhirat. Jadi watèe saat Iblih nyoe sama dengan geukutok, geuuse dari syeuruga keunoe u donya, nyan iteubiet ié Iblih. Iteubiet ié. Sabab lam syeuruga ureueng hana iteubiet ié lam syeuruga. Hana toh ié, hana toh ék lam syeuruga. Cuma putih ada pajoh makanan, makanan nyan jeuet keu reuôh, hana ipeujeuet keu ié. Jeuet keu reuôh, reuôh nyan watèe iteubiet, bèe lagèe bèe kasturi. Nyang keu lagèe nyan tapi pajoh makanan, makin le tapajoh makanan, makin le iteubiet reuôh. Nyan ban lam syeuruga jih. Reuôh nyan jeuet keu kasturi. Hana iteubiet ié. Jadi watèe saat troh keunoe yo meukat-kat Iblih, maka akhé jih iteubiet ié. Lé iteubiet ié nyan keuh bak teumpat iteubiet ié Iblih nyan keuh udeblah pohon teumbakau nan nyan. Nyang keuh bak bakong. Pohon teumbakau. Nyang keuh nyan dasar jih phon that udeb pohon teumbakau dari ié Iblih nyang yo keupada Allah. Nyang keuh nyan. Maka jih peugah teuh lé ulama-ulama tanyoe seubahagian awai, ureueng piep rukok lagèe piep ié Iblih. Jadi ureueng nyang meurukok lagèe ureueng ngon Iblih. Jadi ingat, jadi akhé jih teuciptalah pohon teumbakau nyan. Jadi maka geuyue hindari ata nyan. Pakon? Karena ulôn inoe cit ka ituléh ubé raya. Ha? Cit ka ituléh ubé raya, yaitu nyan bisa merusak kesehatan. Lheueh malem ka ruhuem jantong. Ha? Ka ruhuem jantong. Jadi nyang nyan, iji Iblih lagèe nyan cara digoda tanyoe lé phon. Iyue nyang paleng ubit lé. Hai meurukok ka hana peue lé nyan. Na ulama peugah meukruh, na ulama peugah hareuem. Tacok rot meukruh meudah tanyoe. Nyan ipeungeut phon tu. Gara-gara nyan tanyoe ka habéh péng ureueng syik. Ha? Dum na habéh péng meurukok. Saboh bungkôh padum ka? 50. Ha? 50 ribèe saboh bungkôh. Takheun 40 ribèe, mita bloe u muda dum na ka? Nyan duek ipeungeut lé Iblih. Péng hana tamita meusineuk. Siuroe ka tateuk 40 ribèe. Ha? Padum bak? Padum bak? Ha. Ha? Padum bak? 12 bak. Angka 12 bak tateuk. Dan ureueng nyang paleng toe ngon apui, ureueng meurukok. Soe nyang paleng toe ngon apui? Ureueng meurukok, silakan laju. Mangat toe ngon apui. Meunyoe udeb inoe i donya toe that ngon apui, uroe akhirat pih toe ngon apui. Nyan kan? Nyan kan? Na galak? Nyan na galak. Meunyoe nyang ka beurangkat, Ka jeuet boh ayat keudeh. Bék that galak keu apui. Karena ureuëng nyang paleng dong apui adalah ureuëng meurokok. Hati-hati. Nah, nyang pertama, ié Iblih tajieb sabe, berarti tanyoe nyang ngon ni hana nyang ganggu lé tanyoe. Maka jih suboh hana payah beudôh lé tanyoe. Karena ureuëng meurokok biasa beu-e bak beudôh suboh. Ka jeuet ngon. Jadi phon meurokok lé, alèh nyan ka beu-e beudôh suboh. Alèh nyan ka, yaitu peuabéh péng ureuëng chik, hana péng ureuëng chik cok péng gob, hana pat cok péng gob, beungéh keu ureuëng, hana ibi rukok sibak. Jadi timbul kejahatan-kejahatan. Nyoe nan cit Syekh Barsisa awai. Syekh Barsisa awai. Putra Syekh Barsisa awai. Ha, jadi ipeugah lé Iblih, hana pun peue nyang brat-brat tadi, nyang jahat minum arak mantong. Lé minum arak teumabuk. Akhé jih rhot meuzina ngon sidroe ureuëng inong. Lé meuzina, kaya geuh ka jiteupeue gob, geupoh lom ureuëng inong nyan. Jadi lhée boh keujahatan nyang geupeubuet dari phon geupike keujahatan nyang paleng rendah. Akhé sampai Syekh Barsisa nyan bahwa di support gara-gara meuzina, gara-gara mabuk dan geusula. Makna geusula, yaitu geucok trieng geupasoe lam dubur, kemudian geugantung teuk bak jalan. Ijak syaitan yue sujud di ateueh droe, maka akhé jih Syekh Barsisa mati dalam keadaan kufur. Naudzubillah. Nyang keujeuet, bék sagai-sagai coba untuk melakukan maksiat. Ka rhoh tapeubuet, bertobat lom. Ka rhoh tapeubuet, bertobat. Bék tabeukeu-beukeu ata nyan. Ha. Jadi hanjeuet. Jadi bék sering tameu'en ngon Iblih, bék sering tameu'en ngon apui. Ha? Ngon Iblih bék sering, ngon apui bék sering. Nyan kan? Nyan tafaul lah. Ha. Jadi hanjeuet inoe kan tanyoe, nyang takeubeh péng 40 ribée siuroe, ha, 10 uroe padum ka? 400 ribée. Sibuleuen padum ka? 1.200.000. Sithon padum ka? Ha? 14 juta. Ha, kalau sithon péng 14 juta. 10 thon? 140 juta. Ureuëng meurukok 10 thon ka geuboh péng 140 juta. Hana tathée. Habéh. Padahai meunyo tapeugah rumoh saboh, ka lheueh. Meunyo tapeugah dayah, ka lheueh. Jadi, soe nyang hawa meurukok, ya, jok péng keu Abiya mantong. 40 ribée, mangat Abiya peugah bili. Nyang ingat ju nyoe hawa that rukok, tiek ju péng na lam céléng. Peugah céléng rukok saboh. Peugah céléng rukok, tuléh céléng rokok. Ha. Jadi, soe nyang meuhawa that nyoe nak bie rukok sibak. Ha, cok ju péng. Ha? Cok ju péng 2 ribée, pasoe lam céléng. Untuk cok uroe ka hawa lom, cok 2 ribée, pasoe céléng. Jadi, bék cuba-cuba daya. Ha, nyan akan merugikan dan akan merusakkan kehidupan tanyoe. Kan? Jadi nyang keu Iblih nyan, nyan lheueh igoda Syekh Barsisa ka kafé, ka ipeugah, "Inni bari'un." Lôn nyoe terlepas. Ikata kufur-kufur keudroe, bèk meudaleh-daleh lôn uroe akhirat. Ka ipeugah hana meudaleh jih. Apa itu pun nyoe keu Allah Taala, "Inni bari'un." Ha, min rabbil alamin. Lôn terlepas daripada peue nyang gata kerjakan. Phon ikheun bak geutanyoe, "Ukfur, ka kufur, ka kufur." Ka kufur kepada Allah, ka peubuet keujahatan, ka peubuet keubrukan. Watèe ka lheueh kufur, takufur lé geutanyoe, nyan ikheun, "Inni bari'un." Nyoe bèk meudaleh lôn lé uroe akhirat. Bèk meudaleh lôn uroe akhirat. Kata Syekh Jalaluddin As-Sayuti dalam kitab Mukhtasar Al-Azkar Nawawi, barang siapa berkata-kata pada ketika orang bank, yakni dengan perkataan dunia, ditakuti atasnya kejahatan mati. Meunyoe ureuëng peugah haba teungoh azan, nyoe maté singoh, maté kufur, naudzubillah. Makanya hanjeuet. Karena dia peugah, "Bèk karu teungoh azan." Nah. Nyang keu bèk peugah haba teungoh azan, teungoh azan seuôt azan. Meunyoe geutanyoe teungoh azan tapeugah haba, adak treb that tabeuet pih, ngeuri singoh watèe maté. Ngeri tinggai watèe maté. Maka nyan jeuet, tinggai azan han jeuet bang. Ha? Nyan tinggai azan, su'ud azan. Su'ud azan. Nyoe payah peurunoe azan mandum. Azan beujeuet mandum. Ha? Beujeuet azan. Jadi kiban cara-cara azan, ya. Ha. Jadi azan beujeuet mandum. Dan beumeurupa-rupa bak azan, bèk meutulak-tulak. Nyang geuyue meutulak-tulak bak imum, nyang bak azan geuyue meurupa. Nan teupeue fadilah ureueng azan. Apabila sidroe ureueng diazan, nyan su gobnyan geupeugöt keu pahala lé Allah Taala. Ét na ipajoh su tanyoe. Ét na jiôh ijak su tanyoe nyan, nyang keu nyan jeuet keu amalan. Apabila dibeudôh ureueng jak seumbahyang lam masjid, ubena amalan nyan gobnyan geujok keu geutanyoe ureueng azan. Maka jih bèk beuh azan. Asai, tapi beupaih-paih watèe, ya. Meunyo ka teulat han jiazan lé. Sabab pakon hana bi-bi azan teulat? Karena ureueng ka lheueh seumayang, bai deungoe azan tanyoe, "Omah, meunoe peue awai lôn seumayang, peue hana." Jadi han jeuet. Azan beupaih watèe. Ya. Suboh poh 5 lewat 2 minét. Nyan bèk sampai poh 5 lewat 10 azan. Luho poh 12 26 minét. Jadi, sama dengan beupaih, bèk ka azan teuk, bèk ka troh watèe azan teuk, ka poh 1 baru ta-azan. Poh 1. Nyang ka poh 1 han jeuet lé, asai ka lewat watèe leubeh 5 minét, nyan han jeuet lé azan. Jeuet azan, tapi bèk pakai mikrofon. Nah, jadi han jeuet. Nah, jadi azan beupaih-paih watèe jih. Nyang paih sit siminét treuk ka troh watèe, nyan jeuet geulinyueng. Ha? Tip troh watèe uroe. Allah. Langsung Allah. Nyan watèe azan meunan cit. Kadang ada azan, beuna udhu. Ha? Beuna udhu, beuna udhu azan, beusopan. Nyan watèe hayya 'alas shalah paléng uneun. Hayya 'alas shalah. Paléng uneun nyan, nyang hana makruh. Ha? Ureueng nyang peugah wajéb. Nyang hana teupeugah dosa, karena nyan amar ma'ruf nahi, hayya 'alas shalah, paléng uneun. Nyan bèk lé sigoe treuk, idéh jinoe. Hayya 'alas shalah. Ha, lagèe nyan. Nyan baru paléng. Hayya 'alal falah. Ka, nyan hayya 'alal falah. Nyan baru paléng. Nyan ladôm nyang salah ladôm. Hayya 'alas shalah, hayya 'alas shalah. Nyan hana beutôi nyan. Ha? Ha. Jadi, hayya 'alas shalah. Ka. Nyan bèk lagèe nyan. Hayya 'alas shalah. Dua salah. Hayya 'alas shalah sigoe paléng, nyan langsung teungoh paléng nyan nyang keudua. Ka jeuet, ka jeuet. Ya, ya, biar kalau ni salah ni. Ya, nyan ngon nyang salah-salah, tulông tegur. Paléng kheun, paléng uneun. Hayya 'alas shalah paléng uneun, hayya 'alal falah paléng u. Ya, nyoe nyang baru-baru beuna azan sigoe sapo, nyan cit peurunoe azan tu. Ha? Ya, beuna sigoe sapo azan. Sigoe sapo azan. Azan beugöt su beurayeuk. Ya. Putra, han jeuet peugah haba teungoh azan. Ka meucéh lam musala, adak idéh asai ka azan, tôp bab. Makajih biasa peugah nyoe ada beurangkat peue keugiatan gotong royong nyoe mulai singoh, uroe nyoe jumpa ni singoh. Mulai uroe nyoe beurangkat peue buet bèk peubuet keuneuk azan. Nyoe biasa nyang magun. Asai ka keuneuk azan magun lé. Teuka jamaah teungoh keuneuk liek bu. Ha, mungken tatinggai. Han jeuet, gotong royong meunan cit. Poh 12 ka jiék. Teuka keuneuk azan ka mat palée lom. Han jeuet lagèe nyan. Meuseu poh padum lhô, poh 12:30, poh 12 lewat 15, siap-siap untuk seumbahyang. Ada gotong royong, woe keunoe mandum, hana meucéh manoe re, rhah badan biôh sapo, cok ija krông, sôk bajèe, seumbahyang ilèe berjamaah, berjamaah. Nyoe keuh pih ada yue tuléh nan sidroe-droe. Nyan bèk biasa kalon lé, teungoh jamaah, ipat idéh bak dapu. Ha? Teungoh jamaah, palée bak jaroe. Palée bak jaroe, han jeuet, le that fadilah berjamaah. Biasakan ni gob. Dari jiôh neukalon bak gob iplueng keunoe jak jamaah. Meunyoe lagèe nyoe inoe kon di dayah sabe-sabe lagèe nyan, di gampông nyang meunan cit kai jamaah keudeh maken buka deh. Rugoe, hana keberkahan. Hana keberkahan lam udeb. Hanjeuet. Teungoh jamaah ka taduek-duek, pat ideh alasan gotong royong. Hanjeuet alasan. Jamaah nyoe adalah saboh kewajiban. Jadi, buet neupeubuet keucuali tingeut. Barô hana peue-peue meunyoe tingeut. Meunyoe nyang kon tingeut, silakan tu beuterima. Kalon mata bak jeuem, mata bak jeuem. Beurangkapat teumpat nyan. Le that fadilah berjamaah. "Ayyu a'mal khair," kheun Rasulullah. Ditanyong lé sahabat, geutanyong lé sahabat bak Rasul. Jadi, amal nyang paleng gét, "As-salatu li awwali waqtiha." Asai ka troh watée seumayang, kareuna ureuëng nyang jamaah, piôh ju dak beurangkapat. Keucuali na ngon tajamaah tu siat treuk jeuet. Beurangkaho tajak, asai ka azan, siap-siap untuk sembahyang, jak mita masjid, jak mita meulasah. Inoe kon tajak. Bék beu, bék beu, bék beu. Beurangkapeue buet jeuet tapeubuet. Teungoh hék that jeuet, hana buet jih. Jeuet seumayang deungon meurôh. Hana meuseuti nyoe tajak manoe-manoe ilée nyoe beupaih pikeran ka deungon teuh. Maka jih persiapkan 15 minit sigohlom azan. Asar meunan cit. Ha, kalon lé, nyoe lôn peubuet nyoe teukeudi di azan treuk. Ék mengganggu, meunyoe mengganggu bék peubuet lé. Peubuet lé sembahyang. Paham kan? Jadi bék na lé geutanyoe wét-wét nyoe beu nyang gotong royong beukon asai ka azan nyoe mandum keunoe. Pulang nyoe dua-dua. Ha? Nyan meunyoe rayeuk-rayeuk pih hanjeuet cit. Bék treuk nyoe ka rayeuk, hana rayeuk sarayeuk ngon biaya nyoe. Lôn mantong berjamaah, jamaah. Lôn mantong teutap berjamaah meunyoe hana keuudhoran. Nyang jeuet ureuëng bak WC. Ha? Nyan nyang jeuet udhur jamaah. Lagée ka geupeugah udhur ju, ureuëng nyang bak WC. Ureuëng nyang teungoh, yaitu tingeut. Nyang kon nyan, nyan hanjeuet. Ha, makanya hanjeuet. Jadi, bak tong, bak dapu, mandum-mandum nyan. Ha, teukeudi na ureuëng nyang troh geupeugah haba, pakat ureuëng-ureuëng nyan berjamaah. Bék tapeugah haba lé tanyoe. Nyoe na jamé nyang biya. Bék. Peugah haba nyoe ka troh watée jamaah. Ha? Ka troh watée jamaah, jamaah. Bék tajamaah. Pakat jamé-jamé jak jamaah keunoe. Karena pahala tanyoe. Bék tapakat duek inan. Asai ka azan bék na lé nongkrong. Bék na istilah lé nongkrong. Duek-duek peugah haba hanjeuet lé. Nyoe hanjeuet sebenarnya di dayah nyan. Ha, nyan cu nyan pageue dayah mandum nyan asai ka jamaah keunoe lam musala. Hanjeuet lé meuwét-wét. Beurangkapeue tugaih jeuet utamakan berjamaah, berjamaah. Oh, watée ka troh ureuëng chik peugah bak mak ilée meuhana mungken seumayang. Nyang mungken pan na tabeng. Peugah ju inoe pulang kana WC ureuëng inong, mak, ayah, mak, kakak tamong keudeh lam WC untuk jak teuh seumayang, meuhana duek WC na sabe. Pokoknya bék na biya ureuëng nyoe, meunyoe ureuëng bawa jamaah tamong lam WC. Nyang meunyoe ureuëng nyoe. Meunyoe bawa jamaah tamong lam WC. Duek na sabe. Nyang na biya, biya uji tu. Mak tinggai. Nyan bék lé nyan, biasakan, biasa. Meunyoe hana neupeubiasa, meunyoe neukalon nyan teungku-teungku hana jamaah tu, nyang ka biasa jameun beu. Nyoe sampai ka rayeuk ileumèe ka le, kan teutap beu berjamaah, jamaah. Ha? Nyan bék neuikuti. Ha, bék neuikuti hanjeuet. Nyan beurangkasoe hanjeuet duek bak tong, hanjeuet duek bak dapu, hanjeuet duek beurangkapat. Meunyoe ka teungoh watée berjamaah, jamaah. Oh, gabuek that, tamong lam musala, meuzikir bacut, teuteubiet. Karena tanyoe na keusibukan. Nyan bék hana berjamaah. Hana tatujan lé. Saboh rakaat taseumayang berjamaah saban lagée 27. Singoh hana tareumpok lé. Ata singoh ka ata jamaah singoh. Jamaah nyang ka likot han meureumpok. Boh limong kula meunan cit, asai na watée ka azan, na watée geubi idin lé ibu untuk berjamaah, berjamaah. Teungoh taduek-duek keudè kalon jeuem lé. Ka deuh, kalon jeuem lé. Ha? Kalon jeuem lé. Meunyoe tanyoe inoe Aceh pane na deuk that man. Deuk-deuk, hai ka deuk buluho. Maka baliah mi po siblah meunoe. Han sampai deuk that, teukeudi tatheun tu berjamaah siat pih mungkin. Ka muphom? Fahimtum? Sallu ala Nabi. Ha, ini nyang nyan. Jadi, geutanyoe tetap, yaitu lakukan berjamaah, berjamaah. Nyang laén treuk nyan bèk na lé nyan, bèk na lé abia. Bèk na lé abia kalon bahwa na ureueng nyang mantong ka iazan mantong duek-duek hana lé. Abia mantong watèe na jamé asai ka iazan, lakèe idin kan? Lakèe idin. Ulôn lom nanti. Ya, nyang tampah, nyang paih, tapi tamé goyang-goyang juga. Kadang goyang watèe geujak keunoe, bukan hantom seumayang sigoe pih. Alhamdulillah, ka geujak keunoe, ka geuseumayang sigoe. Bèk taturot tanyoe-tanyoe lom. Tanyoe nyoe adalah beujeuet keu ureueng nyang dakwah. Ureueng mengajak orang lain dalam kebaikan. Na ngon teutroe keunoe, hai, nyak tajak mah, ya. Nyak tajak mah hana mangat na. Reuh bau-bau tu lé tu nyoe. Pulang nyoe lampôh bau nyoe. Nyoe hana tajak mah tu, reuh bau tu lé tu. Ha, peugah. Jadi hanjeuet. Jadi mulai singoh nyang keu lheueh nyan. Mata bak jeuem. Na jeuem, na jeuem inan. Ikut di bèk. Na bak dapu. Na kan? Bak bilék, bak bilék. Oh, nyang hana ka geugantung jeuem bak teumpo bak ulèe. Pokok jih jeuem na beurangkapan na. Jadi, mata bak jeuem. 15 minèt sigohlom diazan, ka siap tanyoe untuk melaksanakan jamaah. Jamaah. Beuh inoe, beuh gampông. Keu inoe tok. Beuh inoe, beuh gampông, beuh keudè, beuh beurangkapeue. Nyan meunyoe peureulèe droeneuh udép beurkah. Udép berkah. Jamaah. Nyan nyang bèk tinggai-tinggai. Ya. Berjamaah. Meunyoe neukalon idéh di Arab, 1 kilometer, ijak ureueng ngon tapak jak berjamaah. Iplueng ureueng. Iplueng ureueng. Ya. Pakon gob ikejar ata nyan. Nyan ata hana meurumpok lé kali nyang laén. Itôb keudè-keudè. Keudè nyan jeuet tamuka siat treuk. Jamaah jeuet jamaah siat treuk. Meunyoe na ngon, meunyoe hana ngon, ka hana lé. Ha, jadi hanjeuet biasakan ata nyan. Pakon na iplueng meunan? Ha, na bang meunoe. Mulai ka diazan, hai. Putra isi azan. Hayya 'alas shalah. Berarti mari bersembahyang. Ka kheun mari dia mantong deungoe. Duek peugah haba. Soe yue azan nyan? Rasulullah. Seolah-olah Nabi geupanggil, "Hai ureueng-ureueng duek empat lom, mari bersembahyang." Meunyoe inoe tanyoe hana tasambot haba Allah, "Hai hamba Lôn, mari bersembahyang," ma meulalu ureueng nyan lagèe. Lheueh hayya 'alas shalah peugah, "Hayya 'alal falah." Nyang keu nyan nyang biasa peugah meunoe. Falah itulah, peue arti falah? Kemenangan, hana kemenangan. Kebahagiaan, hana kebahagiaan ureueng nyang mantong teungoh duek ka iazan. Maka jih beungéh teuh. Peue buet inoe ureueng hana kemenangan? Ya? Peue buet inoe ureueng hana kemenangan? Ha, maka jih, ha, lagèe biasa peugah, nyan payah peusiap tukoe u. Beuh nyang rayeuk, beuh nyang ubeut. Meunyoe ka hai mari jak tapakat jak untuk mendapat kemenangan, jak tajak mendapat kebahagiaan hana, nyan payah seupôt ngon tukoe u. Nyang ureueng Malaysia hanjeuet keu u, u, tukoe u. Ha, hanjeuet lé lagèe. Jadi, bèk payah biasa seupôt tadi. Nyang rayeuk-rayeuk biasa seupôt, nyang ubeut-ubeut bèk lé payah biasa seupôt. Nyang rayeuk-rayeuk payah. Nyang ubeut-ubeut beumeumada dahai, nyang rayeuk sabab hai kap lé nyan. Ha? Payah ngon tukoe u. Nyang ka jeuet gurèe, keu gurèe nyang hana seumbahyang, nyan ka biasa seupôt ngon tukoe u. Ha. Ka phôn? Ka. Bèk. Jadi, mulai singoh, hana payah biasa heuek-heuek lé jagai, ka mada geuheuek lé ureueng nyang azan, "Hayya 'alas shalah," mari seumbahyang. Seolah-olah Allah geupanggil nyang yue nyan peulumpoe azan soe? Yaitu Allah geupeulempoh bak sahabat geuasisi lé Nabi Muhammad. Hayya 'alas shalah, mari bersembahyang, mari jak cok kemenangan. Hana cok entah neuduek inan. Mari mengambil kemenangan. Untuk mendapatkan kemenangan, mantong tajuk keudéh. Igoe kai peugah pengumuman, "Oh, empat permata dum meuh, empat dum lam musala." Tiang santai mantong taduek keudroe teuh. Peugah haba lom ureueng laén, keu lôn malah siat treuk hai. Siat treuk. Nyang keuh hanjeuet. Bék tinggai kemenangan nyan. Nyan uroe nyoe hana deuh gob kai pasoe aju kemenangan nyan lam umpang. Igoe kai pasoe lam balueng keumeunang. Nah, makanya hanjeuet. Ka muphom? Ha, mulai singoh. Apa dia singoh? Goyang baju. Ha. Ha? Nyang lé leuhô treuk kalon jeuem. Meunyoe nyang gotong royong, meunyoe hana gotong royong, tingeut éh ju. Watée ka geupugoe lé aré, ya, beudôh ju beugah-beugah, beumeuplueng di beudôh jih, beutajam, supaya mangat meurumpok sembahyang berjamaah, berjamaah. Asar meunan cit na, kalon lé nyan. Ya, pokok jih bék na nyang tinggai berjamaah. Na tinggai jamaah na tuboh. Cit dia jaroe. Ha? Na, tadi. Mandum na? Mandum? Na. Na galak neuh mangat mendapat kemenangan? Ha. Galak meunang peue galak talo? Galak meunang. Galak meunang. Asai ka diazan beumeupruh ju keunoe, meunyoe inoe icok tuphah lam musala, bék keudeh lam bang ria. Lam musala, meunyoe keudeh kalon masjid, kalon meulasah. Teungoh mé moto, ha. Bék piôh watée pajoh bu. Bék piôh watée pajoh. Piôh watée diazan sambilan untuk pajoh bu. Lheueh seumayang-seumayang pajoh bu, nyoe hana, pajan deuk pajoh. Beudeuk sigohlom azan. Piôh pajoh makanan langsung ka diazan sembahyang. Kecuali tajamak kasar untuk jeuet bak awai, jeuet bak akhé. Allahu Rabbi. Nyan meunan. Maka jih, sabe-sabe geupanggil lé Allah, "Mari jak reubot keumeunangan, han tacok, ka keuh droen akan tinggai. Mari jak cok keumeunangan." Man bahasa Arab agak, "Hayya 'alas shalah, hayya 'alal falah." Peue arti? Mari jak cok keumeunangan. Bék tinggai tanyoe. Meunyoe inoe kon tinggai bak cok keumeunangan, nyan uroe akhirat lagée nyan cit. Teukeun lé, "Mari keunoe lam syeuruga." Inoe deungon duek-duek keudroe dinan. Ha? Jadi deungon duek-duek, igoe ka iplueng ju keudeh mandum lam syeuruga. Ureueng-ureueng nyang plueng inoe i donya berjamaah, berjamaah. Karena kan teumpat sembahyang geutanyoe nyoe geupeugét keu saboh kendaraan uroe akhirat. Jadi, ék mandum-mandum keunan. Tiep taék tengok-tengok uroe akhirat, oh, kata, "Peue boh nyoe?" Hai lôn ipangon lé kai ék wateuh, peue ngon? Ideh saboh-saboh dayah simon kamoe ék wateuh si. Udah, i kata ideh hana taék ék ko. Hantom ék musala, peue boh nyoe dah. Luwa, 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 ideh pai deh. Ideh lam bak meuria kata. Nambah mari. Ha, lanjut. Ha. Jadi, inoe kan, lét, ha, beumeurumpok, kan. Meunyoe ka teulat, beubagah-bagah, pakai jak keunoe bagah-bagah, aju sôk surban, nyan surban hana lé kok. Ha? Pakai jak keunoe surban nyan, ha, siwak saboh-saboh-saboh, langsung tanyoe melaksanakan berjamaah. Ha, dua rakaat sembahyang na surban, saban lagée gob 70 rakaat, dua rakaat siwak, saban lagée gob 70 rakaat. Ha, dub na ka pahala. Makanya peuduek di samping, ha. Teuéh, topi saboh, surban saboh, sugoe saboh. Ha, ini dayah kan. Gampông bék lé, hana payah surban lé. Watée sembahyang, surban watée sembahyang. Dang-dang idéh. Pertama, dan jahat, setengah ulama bahwasanya sebab yang membawa kepada jahat kesudahan mati peuet perkara. Peuet boh macam ureuëng nyang bisa maté hana seulamat iman. Meunyoe ureuëng maté hana seulamat iman, ho dalam neuraka ngon soe? Ngon iblis dan syaitan, ureuëng-ureuëng kufur. Yang pertama, ureuëng yang memudahkan dengan sembahyang dan meringan-ringankan dia. Ureuëng nyang anggap enteng sembahyang. Nyoe tanda-tanda ureuëng nyang maté singoh hana seulamat, ka itamong watée sembahyang siat treuk, tanda duek lé. Siat treuk, siat treuk, siat treuk, siat treuk, sampai hana meurumpok sembahyang. Goda ureuëng laén lah. Peue awai that sembahyang, saleh that ka gata. Ha. Ha? Siat treuk, siat treuk. Nyan bahaya. Makanya hanjeuet asai diazan beumucruh bak teumpat sembahyang. Yang pertama, putra, ureuëng nyang peuringan-ringan sembahyang singoh, nyan hana peunolong di uroe akhirat singoh. Apabila ikab lé uleue, dilét lé uleue, ditot lé apui, meunyoe na sembahyang nyang kuat, ijaga lé jih. Ho lé keunoe, ho lé keunoe. Teutroh uleue, ho keunoe. Na lôn nyang pat tukang jaga. Meunyoe sembahyang kuat. Tapi meunyoe sembahyang laén, ya bang meunoe, bantu lôn, pusat lôn bantu. Ilôn uroe lôn hai lôn jak igoe ka patah-patah, tungkat ka patah sih. Tungkat patah-patah. Sembahyang sigoe na, sigoe hana. Ha, sih. Yang kedua, meminum arak. Jieb arak tu. Ha, mabuk. Ureuëng nyang sering mabuk. Mabuk. Nyan ureuëng nyang le peugadôh akal pikiran. Ha? Ureuëng nyang le peugadôh akal pikiran dalam udeb, ureuëng nyang mabuk dalam udeb, nyan ureuëng nyan akan gadôh iman. Yang ketiga, durhaka dua ibu bapa, naudzubillah. Durhaka ngon ureuëng chik. Hai, deungoe, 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 deungoe. Putra yang ketiga. Peue? Durhaka ngon ureuëng chik. Putra durhaka nyan. Putra durhaka nyan. Ha? Hana seunang até ureuëng chik, durhaka. Tanyoe meurukok, na seunang até ureuëng chik? Na nyang geubri péng lom untuk meurukok? Durhaka. Sibak neupiep rukok, durhaka keu ureuëng chik. Saboh bungkôh, 12 bak, 12 geu durhaka. Droen ka neusia-siakan. Peue mangat mita rezeki? Hah? Ci jak mita péng lé meu 10 ribée mantong. Hah? Pulang ka tatot 40 ribée siuroe. Siuroe. Durhaka ngon ureuëng chik. Maka hana keumeunangan ureuëng-ureuëng nyang durhaka keu ureuëng chik. Ureuëng chik nyoe lagée pintoe syeuruga dua ôn, Teungku. Sidroe meuninggai ka tutôp saboh pintoe. Meuninggai sidroe treuk ka tutôp pintoe syeuruga. Makanya Rasulullah, di saat awai Rasulullah neupeugét mimbar pertama, ata Rasulullah awai gobnyan geukhutbah, yaitu di belakang pohon kurma, geumeusadeue bak pohon kurma awai. Rasulullah neumeusadeue bak pohon kurma. Karena jamaah jih ka ramé that, hana mimbar lam jameun masa Rasulullah. Watée jamaah ka ramé that, geutawarkan lé sahabat, "Ataj'alu laka mimbar ya Rasulullah? Apakah boleh kami jadikan untuk kamu mimbar ya Rasulullah, supaya mangat mudah orang-orang mendengar para sami'in?" Jeuet neupeugah lé Rasulullah, akhé jih hana jiôh dari cabeueng kurma nyan geupeugét lah mimbar. Peugét mimbar saboh. Nyan seujarah jih bahwa watée saat Rasulullah neupinah teumpat khutbah beurokon bak cabeueng kurma, bak kurma inoe kaum mimbar, iklik cabeueng kurma nyan ubé raya rindu keupada Rasulullah. Beurokon lôn na geuseuntuh lé Rasulullah. Beurokon lôn geumeusadeue lé Rasulullah. Iklik. Dalam riwayat nyan sahabat-sahabat geudeungoe klik. Ubé raya su iklik. Lagée unta melahirkan. Dubna raya, na sebagian lagée lumo melahirkan. Nyan ban raya diklik cabeueng bak kurma watée saat berpindah Rasulullah teumpat khutbah. Akhirnya geutreun Rasulullah geugusuek, geugusuek, baru seungab geutanyong lé Rasulullah, "Ho lôn mé gata? Peue lôn tanom gata lam syeuruga idéh, ataupun gata teutap inoe?" Nyan ban, yaitu rindu that bak kayée keupada Rasulullah. Pulang raya, nyan bak kayée singoh hana peureulée syafaat keu Rasulullah uroe akhirat. Sabab jih hana tamong neuraka, hana tamong syurga. Sedangkan tanyoe sangat butuh kepada bantuan Rasulullah, maka buleuen seulaweuet mangat rindu tanyoe kepada Rasul. Nyang peureulée peue? Watée saat neuék mimbar pertama, neujak malaikat Jibril, "Ya Rasulullah, Allah neukirém saleuem keu gata. Allah neusampaikan bahwa sibarangkasoe nyang meurumpok buleuen suci Ramadhan, teutapi hana geupeuamphon desya ureuëng nyang lalée lam buleuen Ramadhan hana meurumpok ibadah, nyoe ureuëng nyoe ureuëng ceulaka, hai Muhammad. Bu'dan, ceulaka bagi ureuëng nyang memperdapatkan buleuen Ramadhan, teutapi hana geuampuni desya. Qul Muhammad amin. Tabaca amin, hai Muhammad." Akhirnya Rasulullah neusampaikan amin. Amin ceulaka. Neuteurimong lé Allah ceulaka ureuëng nyan. Nyang keudua, hai Muhammad, sibarangkasoe nyang meunan dua droe ureuëng syik lam donya nyoe, teutapi jih han tamong syurga. Han tamong syurga ngon gara-gara ureuëng syik. Han rumpok tamong syurga gara-gara ureuëng syik. Maka ureuëng nyan adalah ceulaka. Qul Muhammad amin. Maka ulôn kheun amin. Nyang keulhée, ceulaka bagi ureuëng nyang geuseubut nama gata Muhammad, teutapi han mau beuseulawat. Nyan ureuëng nyan ureuëng ceulaka. Kheun hai Muhammad amin. Amin geukheun lé malaikat ka geukheun amin. Nyan lhée droe nyan pasti ceulaka. Sabab Nabi hana pernah meulakée beusesat umat, beubrok umat, beuceulaka umat. Teutapi lhée boh nyoe peurintah daripada Allah, "Qul, hai Muhammad, amin," melalui malaikat, "Faqultu amin." Nyang keunyan bék manyang-manyang ngon ureuëng syik. Ha? Ureuëng syik nyan bahwa ureuëng nyang mustajabah doa, doa ureuëng syik nyan geuteurimong. Tanyoe ureuëng syik meunan cit, bék talaknat-laknat aneuk teuh. Bék takheun nyang beuipok di moto, ipok. Ha? Bék sagai-sagai lumpah su keu ureuëng syik. Ureuëng syik tanyoe keu aneuk bék sagai-sagai lumpah su. Maka jih khidmat kepada orang tua. Meunyoe geutanyoe berkhidmat kepada orang tua, maka Allah akan neubi kebaikan-kebaikan nyang cukup le. Karena doa ureuëng syik mustajab, maka bék khianati ureuëng syik. Peue nyang ka geukirém uroe nyoe nyan jaga harta beugét, péng beugét, bék sia-siakan. Bék menyakiti, beuseumatéh. Watée kalon ateueh geutanyoe beurasa seunang lé ureuëng syik tanyoe. Nyang keuyan. Jadi bék durhaka keu ureuëng syik. Ka lheueh biasa peugah kisah Uwais Al-Qarni. Kah? Nah, biasa peugah lé nyang kah. Nyang keuyan, sidroe ureuëng nyang berbakti kepada orang tua. Dum na bakti Uwais Al-Qarni, geulakée jak lé ureuëng syik geuh. Lôn hawa lôn neujak u Meukah, kiban tajak hai mak hana péng. Sedangkan perjalanan na meubuleuen-buleuen, hana sapeue na. Ka kheueh bék weueh até ureuëng syik, geuuseuha treuk. Kiban cara beu-ék geugulam ureuëng syik geumé keudeh dari Yaman, bayangkan, dari Yaman keudeh u Meukah. Ka kheueh hana geutanyoe kiban cara nyoe, beu-ék lôn gulam ureuëng syik singoh, beutiga lôn. Geubloe aneuk leumo saboh. Geubloe aneuk leumo lé Uwais Al-Qarni, geupeugét weueh icong gunong ideh. Rumoh nyang paih inoe gampông, weueh icong gunong. Ikheun lé ureuëng ramé-ramé ka pungo Uwais Al-Qarni. Peue pasai nyang pat leumo i gampông, weueh ho keudeh icong gunong keudeh. Payah ék gunong keudeh weueh. Ka pungo Uwais Al-Qarni keuh. Igoe nyan ban beungoh jak keudeh u gunong lé gulam leumo keunoe. Jak bi eumpeuen keunoe. Keumudian seupôt treuk gulam lom sigoe treuk leumo keudeh. Hana jeuet keunoe geugulam. Ka ikhém lom ureuëng laén. Ka ikhém ureuëng laén lom. Igoe leumo ihu nyoe gulam. Padahai keu nyan teungoh geulatih. Teungoh geulatih tuboh geuh mangat ék geumé ureuëng syik teungoh geugulam leumo lé. Siuroe troh limong goe geugulam-gulam leumo nyan. Sampoe leumo nyan dari ubeuet lé 20 kilo sampoe ka 50 kilo, sampoe ka 100 kilo, mantong ék geugulam-gulam nyan. Nyan watée ka 100 kilo nyan hana teurasa lé. Hana teurasa lé, sabab siuroe na geugulam limong goe. Meunyoe inoe kon ju phon kon 100 kilo tagulam, nyan hana teurumpok beudoh, ju tanyoe-tanyoe leumo nyan ju. Jadi nyang nyan, maka jih buet nyang brat mantong jadi ringan, ya, biasa. Nyang keu lheueh nyan keuh geugulam mak geumé u haji sampoe troh u haji, dubnan khidmat Uwais Al-Qarni. Tanyoe na geuyue lé ureueng chik nyang nyan? Na geuyue gulam droe geumé u haji? Hana, meunyo geuyue. Maka geutanyoe hana geuyue lé ureueng chik lagée nyan. Peue teuma nyang geuyue lé ureueng chik tanyoe? Nyan péng nyang ka lôn jok nyan tajaga beugét, bék taböh-böh, bék tatöt-töt. Bék tatöt-töt péng nyan. Jaga até ureueng chik. Watée woe nyan com jaroe-jaroe. Lagée nyang peurunoe keu gurée meunan cit keu ureueng chik. Bék peugah haba meulikot sigoe plueng, hanjeuet peugah haba meuhadab. Peue teuma na mak, ayah, deungoe beugét. Deungoe beugét. Bék na kata-kata nyang menyakiti até orang tua. Peugah haba beusopan, beugét watée geudeungoe, beuseunang. Nyan ureueng chik tanyoe nyan keuh adalah sumber keberkahan. Sumber keberkahan. Kebaikan nyoe akan geubri lé Allah dengan patuh kepada orang tua. Nyan doa gobnyan teungoh malam nyan troh geuteurimong lé Allah. Geuteurimong, geubri, "Ya Allah, neubi aneuk lôn beumalem, beuna iéleumé, beuteutap, beuistiqamah, patuh." Maka salam juga ngon ureueng chik. Ha, com jaroe-jaroe, com bak-bak tuot. Ha? Ha. Nyang lagée hana peumalée teuh. Jadi, anan tapeugah lom neumeudoa keu lôn beuistiqamah. Jadi, bék sakiti ureueng chik. Jadi, watée kalon, seolah-olah tanyoe na ureueng chik sajan. Syekh Abdul Qadir Jailani. Watée saát gobnyan geubeurangkat geujak meurantau, geukheun, "Tamé lôn sajan nyak beuh." Tamé lôn, peue arti tamé lôn sajan? Kata-kata gobnyan nyan tamé. Hana kon tamé nyan. Nyoe tajak beuet tanyoe beuna tamé ureueng chik sajan. Dubna teuingat geuh Syekh Abdul Qadir Jailani nyan. Bak siuroe irampok geuh. Péng hana le that. Geukeubah keunoe lam bajée, na bajée dalam, di dalam nyan keubah hék, sabe geugeue lé peurampok hana jitupat. Hana jitupat. Jadi geupeugah lé mak geuh, teuingat haba mak, "Nyak, ka udeb nyoe bék sagai-sagai tameusulet. Bék sagai-sagai tapeungeut gob, tapeugah lagée-lagée na." Ka hék seutôt-seutôt péng gobnyan lé peurampok, hana lôn sidroe ureueng belajar, péng lôn pat dalam peugah. Ka tahe lé peurampok nyan. Ya Allah, hantom lôn deungoe nyoe sidroe ureueng nyang lagée nyoe rupa. Igoe isom péng ibak peurampok nyan geupeugah. Ka hireuen laju-laju peurampok, ka hana jadi icok lé péng nyan. Itanyong, "Putra, putra, pakon gata lagée nyoe?" "Lôn teuingat haba mak lôn geupeugah lam udeb han geubi meusulet-sulet." Maka akhirnya soe Syekh Abdul Qadir Jailani, sidroe aulia nyang geuangkat lé Allah trok ék kutub Rabbani. Nyang peurampok bunoe akhirnya bertobat kepada Allah. Jeuet geupeutunyok gob lam heubi. Awai na sejarah nan geuh Muhammad. Soe nan? Muhammad. Na sidroe aneuk miet awai, nan gobnyan Muhammad. Gobnyan na keubah leumo saboh lé ayah di Igli. Nyang leumo nyan hék tamita-mita payah. Hai tem jak meunyoe kon bak po droe. Teuka rayeuk Muhammad nyoe neukheun lé mak, "Wahai aneuk lôn Muhammad, i gata ka rayeuk ka butuh keupada péng. Maka jameun watée gohlom meuninggai ayah gata, na kubah saboh leumo idéh. Tajak cok leumo nyan." Beudôh Muhammad jak cok lah saboh leumo. Akhirnya puwoe leumo nyan, leumo nyan barokah hana meuho, cukup lagak leumo, warna lagée warna méuh. Ha? Cukup lagak leumo. Ka keuh geupuwoe, watée geupuwoe geutanyong bak mak, "Ho tamé mak leumo nyoe?" Geutanyong. "Tajak hai nyak tapubloe leumo nyan." "Padum lôn publoe mak?" "4 dinar." Padum? 4 dinar gata tapubloe. "4 dinar mak?" "Ya, 4 dinar." Geujak geumé treuk, meurumpok ngon sidroe ureuëng. Geutanyong lé ureuëng nyan, "Ho tamé nyak nyan leumo nyan?" "Lôn nak publoe." "Padum tapubloe?" "Padum tapubloe?" "4 dinar." "6 dinar jeuet?" "Nah, meulakée." "Oh lôn han, lôn tanyong lé bak ureuëng chik lôn peue jeuet peue hana." Ka keuh geuwoe lom Muhammad, "Mak, na ureuëng nyang jak tanyong ipat geulakée 6 dinar, bék 4 dinar." "Oh jeuet nyak tajok ju 6 dinar." Ka keuh geujak lom keudeh geutanyong. Meurumpok lom ngon sidroe ureuëng laén. "Padum leumo nyan?" "6 dinar yum mi." "Lapan jeuet?" geutanyong. "Lapan, ma payah lôn jak woe lé lôn tanyong lom." Ka keuh geuwoe lom. Nyang ka hék geujak. Geuwoe karena untuk patéh kepada ureuëng chik, geuwoe lom. "Mak, na ureuëng lakée pat 8 dinar, jeuet mak?" "Jeuet, 8 dinar tajok ju hana peue." Ka keuh akhé jih geumé lom keudeh. Troh keudeh lom meurumpok lom ureuëng laén. "Padum nyak leumo nyan?" "8 dinar." "10 jeuet?" Woe lom, meuulang-ulang, meuulang-ulang lagée nyan sabe-sabe. Ternyata nyang tanyong nyan malaikat. Malaikat teungoh geutes sidroe nama Muhammad nyan. Akhirnya, watée jak lom padum-padum geumulang geukheun, "Hai nyak, leumo nyoe eunteuk na ureuëng bloe ideh nyang peureulée keu leumo nyan. Yum leumo nyoe adalah kulét jih ubena méuh nyang tapasoe nyang keudum nan hareuga. Meunyoe geutueng ju nan 8 dinar meunoe geupubloe, cukôp di nyoe. Ternyata leubeh 1000 dinar. Ratusan ribu dinar watée tapeuduek méuh nyan. Nyang keu nyan. Ternyata watée masa nyan, masa Nabi Musa, na saboh kaum nyang membunuh. Na nyang poh-poh. Ka keuh lakée doa lé Nabi Musa, "Ya Allah," lé kaum nyan nyang lakée doa bak Nabi Musa. Karena sejarah dalam surat Al-Baqarah. Maka jeuet keu surat Al-Baqarah. Na kisah leumo inan. Na kisah leumo Muhammad nan. Leumo Muhammad. Kiban ayat jih. وإذ قال موسى لقومه يا قوم، kan. وإذ قال موسى إن الله يأمركم أن تذبحوا بقرة. قالوا أتجعلنا هزوا؟ قال إني قال ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال إنه بقرة لا ذلول. Panyang that, dua lah. Sejarah jih beurah. Ha? Jadi, ni, kejadian na sidroe ureuëng ipoh ureuëng kaya nyan. Hana meusoe-soe poh. Jak teuk ureuëng nyan ahli waréh, jak tanyong soe nyang tukang poh nyan. Ha? Soe nyang tukang poh? Nyang tukang poh nyan adalah barô meusoe taseupôt eunteuk ngon iku leumo. Na saboh leumo eunteuk nyang tabloe, taseupôt ureuëng maté nyan ngon leumo nyan, geubeudôh geupeugah, "Nyan maté lom." Geubeudôh geupeugah maté, maté lom. Watée lagée nyan geupeugah lé Nabi Musa, "Hai patéh lé awaknyan. Hai patéh. أتجعلنا هزوا, peue ka tapeugah nyang ngon Musa nyang teumèe na? Ha? Hana. Nyang lôn peugah nyoe beutôi nyoe." Ha? Maka toh leumo nyan treuk, nyang keu leumo nyan, kiban ciri-ciri leumo nyan nyang bisa taseupôt ureuëng udeb. Ciri-ciri leumo nyan, nyang peurtama, warna lagée warna méuh. Hana pernah geumé u blang bak surah geutanyoe. Ha? قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما هي. قال: إنه بقرة لا فارض ولا بكر عوان بين ذلك. قالوا ادع لنا ربك يبين لنا ما لونها. قال: إنه بقرة صفراء فاقع لونها تسر الناظرين. Ha. Jadi nyang nyan, rupanya nyang keu leumo Muhammad nyan, tanyoe padum yuem leumo nyoe. Ka lheueh neupeugah meunoe lé ureuëng idéh, bék tapeubloe leumo nyan keucuali kulét peunoh deungon emas. Padum yuem leumo nyan Muhammad? Hai leumo nyoe nyang ka geupeugah lé mak, nyang keuh yuem jih nyang keuh ubena méuh nyang beupeunoh kulét. Beupeunoh kulét. Nyan gara-gara patéh keu ureuëng. Meunyoe bunoe geupeubloe aju 8 dinar, kadang geupike ka meuhai that yuem, hana meurumpok méuh meunoe. Nyang keuh nyan sumber keberkahan patuh kepada orang tua. Ka trép? Na deuk? Jadi, peue keusimpulan jih? Bék sagai-sagai menyakiti hati ureuëng chik walau deungon su. ولا تقل لهما أف. Ha? ولا تنهرهما وقل لهما قولا كريما. Deungon suara nyang gét, bék sagai-sagai lé geutanyoe menyakiti hati ureuëng chik. Jadi peugah haba beusopan. Perbuatan tanyoe beusopan. Bék peuhé-peuhé ureuëng chik. Ha? Bék peuhé-peuhé ureuëng chik, ka kirém di surat nyan. Di sana sehat, di sini sehat. Ha. Kirim uang cepat. Kalau tidak, saya berang. Hanjeuet na. Jadi hanjeuet. Jadi harus beutôi. Peugah jeuet. Nyoe ananda seulama nyoe ka péng peureulée keunoe keudeh, ya. Ya, bibina, ha? Bibina kirém bersyukur. Nanti Allah akan beri kebaikan yang lain. Pulom tanyoe inoe pih hana that le butuh péng. Hana le that butuh péng. Deh, hana le that butuh péng. Ya. Silop jeuet darah aki. Yang penting watée nyang salah. Ha? Ha. Jadi, hana le that habéh péng, makanan meunan cit, makanan hana geubi pajoh le that. Pakon meunyoe le that tapajoh makanan tanyoe, tingeut. Tingeut. من كثر طعامه كثر شرابه. Ureuëng nyang le pajoh makanan, le minuman. Watée le minuman, yaitu نامت فكرته, tingeut. Tingeut. Maka jih nyang tingeut, tingeut cit kalon. Nyan bu le pajoh. Na nyang tingeut, oh, hana, nyoe tiba, nyoe di beupung. Oh, bi keu hana tingeut, nyoe bu gohlom tu. Beukaji jak pajoh kori. Oh, na pertanyaan ni, silakan untuk pertanyaan. Jadi, peue nyang keusimpulan jih? Meunyoe ureuëng durhaka keu ureuëng chik, hana gét su ngon ureuëng chik, menyakiti até ureuëng chik, nyoe maté ureuëng nyan singoh akan binasa. Habéh. Nah, silakan bertanya. Pada biar peugah urusan, beuna pertanyaan. Hana nyang tuléh, tuléh awak tahu sikit. Langsung ju, ladôm. Oh, dah. Ureueng inong di sini. Umi, yang 300. Nyang geutanyong bak khanduri dan tinggai ata, hana taseumayang ilée, dak wujud. Jadi, na padum-padum boh keuudhuran nyang boleh lé geutanyoe untuk tatinggalkan berjamaah, nyang ka hana mungkin that, miseue. Ha? Hai, tanyoe teungoh na buet idéh. Kadang-kadang, meunyo tatinggai bak khanduri nyan mandum-mandum tajak seumayang, ka keuh jamé payah, payah nyoe, jamé payah geupreh. Itu gohlom meuadat lagèe nyan. Jadi, karena gohlom meuadat lagèe nyan, hana peue-peue lah, tatinggalkan ata nyan. Nyan meunyoe ata nyang menyangkut deungon ureueng laén, silahkan taselesaikan ju lé nyang menyangkut deungon ureueng laén. Meunyoe ata pribadi geutanyoe nyang mungkin tatinggalkan, adak jeuet tatinggalkan. Hana biasa lom nyoe. Ha, jadi meunyoe bak khanduri hase kadang-kadang. Ha, meunyoe keu lagèe haba nyan, teungoh khanduri ramé-ramé nan, jamé teungoh troh, pulom troh rombongan linto barô atau dara barô. Ka iazan, man na limong teuh taminah inan, tanyoe nyang sentral-sentral inan, ka keuh nyan, ka teugleng laju jamé. Jadi hana peue talanjutkan ata nyan deh. Sabab jamaah nyoe memang na hal-hal yang boleh tatinggalkan karena keudhuran, gara-gara ujeuen pih deh kan, gara-gara lé geutanyoe hana sehat. Bahkan ada pajoh makanan ureueng ka deuk pih geuyue pajoh makanan lé baru sembahyang. Tapi bèk pajoh droe. Ha. Jadi meunan lah takalon toh nyang leubeh maslahah, toh nyang leubeh maslahah. Meunyoe keu maslahah ureueng laén selesaikan. Meunyoe tanyoe ikidée tamukat. Keu na taroe deuh tamukat. Ha? Jeuet tatôb siat, tapalang, tajak jamaah. I lampôh, keu lampôh roe deuh. Ya kan? Jadi, teungoh-teungoh i lampôh, hana gabuek that, hana teungoh keumukoh, meunyoe keumukoh tatinggai kon. Han lheueh lé indroe. Jadi, nyang mungkin-mungkin lah. Hai nyoe latihan lé bacut-bacut. Lagèe nyan. Awai dah seumayang. Awai. Dah seumayang, bang. Hana jemput. Tiada preh-preh, hana iazan. Teungoh seumayang tiba-tiba ka iazan. Dan bagaimana? Ya. Azan ureueng beutôi, peue azan ureueng salah? Bèk azan lagèe dayah nyan, kadang-kadang ureueng nyoe kadang-kadang posa geuazan. Arti jih meunyoe taseumbahyang sigohlom itamong watèe, hana sah seumbahyang. Ha, tamong watèe nyan kon bak azan nyan. Ureueng azan nyoe pih lheueh macam sabab. Ladôm teulat geuazan, berarti seumbahyang tanyoe meunoe ka lam watèe. Watèe mantong kalon, kalon jeuem, kira-kira ka itamong watèe, man meunyoe geutanyoe hana jeuem ka keuh peudoman jih bak azan. Azan nyang beutôi. Azan nyang beutôi ka keuh, ha, tapreh ilèe, takira-kira treuk nyoe sang ka itamong walaupun gohlom geuazan, ureueng azan kadang teulat jaga teungeut keuh. Ha, jadi meunan. Apalagi inoe hana hék that keu watèe, karena jeuem na bak jaroe sapo-sapo kah. Nyan HP pih ka na. Meunyoe hana ata nyan ka keuh berpedoman kepada azan. Biasa meunyoe masjid nyan beutôi ya. Meunyoe di masjid beutôi ya. Ya. Maka jih tanyoe beujeuet keu peungalaman di sinoe. Asai ka hana azan paih watèe nyan bèk azan lé. Bèk azan, meuganggu ureueng laén nyang ka lheueh seumbahyang bunoe. Bunoe ka hék tapreh hana soe azan, nyoe ka na soe azan. Jadi ragu ureueng laén. Maka jih sabe biasa peugah hanjeuet azan meunyoe ka lewat watèe. Nyoe ladôm ka cok mi teutakak. Bèk, ha. Ha. Jeuet, jeuet, jeuet azan bèk pakai mim. Azan nyoe jih sabe-sabe sunat setiap tanyoe ingin berjamaah. Asai rencana berjamaah sunat azan. Ha. Oke, imamah ya, kulino mana? Hana. Ureueng inong ka jeuet ngon khumar, khimar, khumar. Ngon lukum, hana payah surban ureueng inong. Ureueng inong lukum, stoken, nyan orang. Hana payah topi ni. Padahai kan geupalét kan jeuet jih. Jeuet. Mana keuh nyan sabab geuyue nampakkan muka kah? Kon pakaian ureueng inong. Pakaian ureueng agam. Topi, surban nyan pakaian ureueng agam. Nyan kan, saya kan dah pakai jubah kan lagi 70 rakaat sembahyang sama rakaat. Cuman tanyoe ureueng agam kon na fadilah man ureueng inong. Ureueng inong na fadilah laén. Hana geumuprang, hana geuyue muprang, geuyue khadam suami. Ya, tiga tagun bu nyang mita rida suami mantong, nyang kaseb ngon nyang pahala. Na tuho mé. Ha. Jadi tanyoe ureueng inong nyoe le that keulebihan-keulebihan laén nyang geubri lé Allah. Melahirkan, geubri pahala syahid. Ha. Jadi Allah Taala cit le that nyang geupeuphôi keu ureueng inong di dalam ibadat nyang nilai jih cukup le. Nyoe dari nyoe, peue na pertanyaan? Ada nyang jaweueb? Hanjeuet biasa hana teumayang. Tinggal seumayang. Na pertanyaan, kiban cara meunyoe teungoh seumayang tinggal bateue seumayang. Meunyoe sirat dong, sirat duek, pulom duek, pih kan duek meundeh. Ha. Nyang teungoh bibi, tapi meunyoe seuliyuh meunan-meunan hana peue, sabab peue kheun teungeut nyang maksudkan di sideh adalah teungeut nyang gadôh, ha. Teungoh seumayang ka gadôh. Nyang ka jeuet jak ateueh seumayang laén, jak ateueh seumayang laén, seumayang lah laén, bak bateue uduk jih. Gara-gara teungeut bak teumpat hana teutap, bateue uduk. Tapi kon teungeut thèe-thèe, ha. Nyang teungeut beutôi-beutôi gadôh, walaupun siat keudeh siminét. Ha. Nyang biasa suboh. Bèk sering-sering peumanja éh. Ya. Nyoe ureueng sulok. Ka saban geutanyoe si éh kan? Beudôh ureueng nyan teungoh peuet, teungoh lima, teungoh lima dan teungoh si. Dan galak, nyang keujeuet hana peumanja, tuboh nyoe saban di mandum. Saban. Umi-umi tuha-tuha gohlom na. Meu-ék beudah ék. Ya. Ka leumoh, ka sakét pha, ka sakét keuieng, tapi hana. Ék beudôh awai. Padahai nyan nyang peureulèe éh nyan. Eungkôt hana keunong. Bayam keunong ngon tempe. Ya. Itu eungkôt keunong, lumpur na eungkôt na. Aja. Ya, kabeh ka keuh, wallahu a'lam bishawab.